100% inançlı şey, dep belli. Amma aqıllarına kelmey, bu adam türmede yata, bu adam can qurtarmaq içün oğraşa. O, ebet, Noman Çelebicihannı yañlış, yani yaman adam kibi köstere, Abibulla Odabaşlarnı, bilmem başqalarnı, milletçiler, olar böyle, olar böyle, men, men yahşım, dep, qararnen, men aytam, yaza. Neçün? Öldürmesinler dep. Amma aqlıñızda bar, 34 senesi, a, Cafer Seydametler nasıl söge, olâ, milletçi, böyle, böyle bir adam dep yaza. Aydın Şemyarana alıp yazğan olsa kerek. Yoq, yoq, yoq. 34 senesi, 34 senesi yazğan dört mektübi bar. Çıqtı meydanğa. O yaza Cafer Seydametke, Asan Sabri Ayvazov, işten quvdılar, parası yoq, aç yüre. Nasıl etip 38 senegece sağ qaldı bu adam, çünki sovet ükümeti pek sıqıştıra edi. Bu adam ala özüne Rusça klassikanı qırımtatarcağa çevirmege o vaqıtte pek büyük fursat bar edi. Yani ükümet sımarlay, ükümet sımarışı. Mopasannı ala, Emil Zolânı ala, İlya Orenburgnı ala, bir sürü yazıcılarnı başlay tercime etmege. Şamil Alâdin aqlıñızdamı? Şamil Alâdin adlı yazıcı. Rahmetli oldı qaç yıl evel. O, maña ayta, bir zamanda, 30 yıl evel, Şamil Alâdin Qırımda Yazıcılar soyuzınıñ başında, bütün Qırımnıñ yazıcıları, rusça ve qırımtatarca yazıcılarnıñ başında Şamil Alâdin tura. Yaş oğlan, 12 senesi doğumlu, 36 senesi, 24 yaşında, 24, 25 yaşında falan tura yazıcılar başında. Ve ayta. O maña bere elyazmalarnı çevirgen, daa basılmağan. Men ketirem evge oquyım ve soñra berem maşinkağa, sekretariatqa bularnı maşinkadan keçirmek içün. Soñ para kelgende bir top para nege berem? Ayvazovğa. Başqa parası yoq. O ğaripniñ qarısı da rus ve balası da yoq, şay etip bir özü yüre. Olân dey, alam o elyazmanı, kelem evge, çünki o adam alışqan çeşit türlü rabotçilernen, bilmem işçilernen, kolhozlarnen bağlı ikâyeler yaza, o zamanda başqa şey yazsañ basmaylar. Öyle bir boş şeylerge ögrengen soñ ala bu elyazmanı Mopasannıñ Hayat degen romanı, Jizn. Soñra başladım oquma, dey Ulân. Bıraqıp olamayım. Mına, dey, qaltırayım Ulân oquğanda. Başqalarnı mülkün degil o derecede çevirgen, o derecede küçlü adam. Ahırı soñu onı 37 senesi hapis eteler ve 38 senesi 17 aprelde bir sürü qırımtatar yazıcılarını qurşunğa tizgen vaqitte bunı da qurşunğa tizeler. Amma o kitapnı yazıp bitire. Bu NKVD oğa bergen vazifeni yazıp bitire. Onı şimdi biz oquymız, amma men kene qaytarıp aytam, o kitap yüre qollarda, o kitapnı oqumaq kerek Satırlarnıñ arasında. Sögemi meselâ Abibulla Odabaşnı, milletçi dep? Demek, Abibulla Odabaş yahşı adam. Sögemi Noman Çelebicihannı? Demek, o yahşı adam. Cafer Seydametniñ ğarpnı? A, o dört mektüpni ayttım. 34 senesi yaza dört mektüp. Bütün mektüplerinde naz etip yollay Türkiyege o mektüplerni. Biz bilmeymiz, amma men olarnı yavaş, yavaş ögrendim, materiallardan körünip çıqa. Çünki aynı yolnen çalışa edi Amdi Giraybay, Ayvazov, başqaları. Türkiyeden keleler tüccarlar, alış-veriş yapalar. Ya? Olar gemilernen mal-mülk ketire ve o mal-mülkni tüşüreler Yaltada, Kefede, Aqyarda olar añlaşalar, qaysı tükâncıdan barıp alacaq mektüp ve qaysı tükâncığa berecek mektüp. Añlaysıñmı? Meselâ, dört mektüp yazdı. Dört mektüpni da Cafer Seydametke yolladı. Mından Türkiyege. Onıñ içün o mektüpler saqlandılar. Cafer Seydamet rahmetli, arhivi bar, arhivden çıqa Asan Sabri Ayvazovnıñ 34 senesi yazğan mektübi. Ne yaza? Cafer, dostum, men açtan ölem. NKVD yaqamı bıraqmay. Bugün-yarın qaps etecekler. Qurtarıñ meni mından. Çağırtıñ bir institut tarafından bir davetname yollañız, bir çare etip çıqayım mından, diy amma, o davetname kelse de Asan Sabri Ayvazovnı kim çıqaracaq mından? Nasıl çıqaracaq bu adamlar? Demir alqa içinde oturalar olar, demir neler içinde, qafesler içinde. Amma ekinci misal ketirem, o mektüpler basıldı nede? O mektüpler basıldı Türkiyede çıqqan jurnallarda, ğaliba Qırım jurnalında. Men olarnıñ kopyasını alıp eleysin. Bazı hatıralarda yoqmı? Bazı hatıralarda yoq. Yoq. Yoq, yoq. O yerde yoq. O altmışıncı senede çıqqan şey. Ekinci misal ketirem, Amdi Giraybaynıñ Ayşe hanım adlı doğmuş apayı. Amdi Giraybaynı aldılar. 28 senesi. Türmege qapattılar. Aman-aman bir yıl tuttılar Moskvada Butırkada. Soñ ayneci NKVD onı bir qaç ayğa çıqara. Onı şpion dep tuttılar aqız. Türkiyede oqudı. Filologiya fakultetini bitirdi, 23 senesi kirdi, 26 senesi bitirdi, diplom aldı qoluna, keldi mında. Dissertatsiyanı qorçalamadı. Qorçalamadı. Yazdı. Yalanmı? Yoq, yalan dep qorçalamadı. Nasıl qorçalacaq? O, ne basıldı, dissertatsiya degil, onıñ eseri, qırımtatar edebiyatı eseri basıldı. Şimdi, onı türmege alğan soñ, qız qardaşlarını, Ayşeni, Ayşe bilesiz kim? Onıñ hanımı. Sankt-Peterburgda o coğrafiya ve tarih fakultetini bitire. Onıñ hanımı, Cafer Seydametniñ hanımı, Amdi Giraybaynıñ hanımı, Cafer Seydametniñ doğmuş qız qardaşı. Doğmuş qız qardaşı. Onıñ içün olar bir-birini qurtarmaq içün oğraşa. Şimdi Cafer Seydamet andan bir çareler etip, bu hanımnı Sovetskiy Soyuzdan çıqartacaq ola. Bir mektüp ketireler şunıñ qoluna ve mektüpte yazılı, Böyle-böyle vaqıtte Bakuda olacam, Bakuda. Böyle-böyle vaqıtte baracañ, ana Araks degen irmaq bar, özen bar. Onı demek böyle-böyle köprüne baracañ ve böyle-böyle gecesi qayıqçılar bekleycekler, bekleycekler seni almaq içün. Añlaysızmı? Ulân, bu 28, 29 seneleri hıvır-hıvır çalışa NKVD, GPU-lar, mında mülkün degil öyle şey yapmaq. Amma Ayşe hanım, daa bir qardaşı kiteler Bakuğa, eki hanım. Keleler o özenge, keleler o köpürge, o saatte, o künde mineler qayıqqa, keteler. O tarafqa çıqsalar, İranğa çıqacaqlar. İran. İrandan soñ olar raat-raat Türkiyege kelecekler, Cafer Seydametnen körüşmek. Doğmuş, özüniñ doğmuş qız qardaşı, Cafer Seydamet. Özenniñ yarısına kelgende, şak ete, eki taraftan keleler qayıqlar, NKVD qayıqları, tutalar bunı, bularnı, bu qızlarnı tutalar ve qapaylar türmege. Ebet, men olarnıñ biografiyalarını yazğanda pek çoq şey çıqtı. Amma men er vaqıt tüşüne edim, bu adamlar öyle sade, sade adamlar degil, sade, prostoy degil, pek küçlü, pek intellektual, pek siyasetnen oğraşqan ve NKVD-nen küreşken adamlar. Şimdi üçünci misal ketireyim, Amet Özenbaşlı. Amet Özenbaşlı, qarısı, qızı, 43 senesi dekabrde mından keteler, cenkte. Romaniyağa kiteler. Amet Özenbaşlı olân neni milliy parlamentniñ lideri. 43 senesi mında universitet açalar, universitetniñ rektorı olaraq qoyalar Amet Özenbaşlını. Amma çalışmay, bütün dokumentleri bar arhivde. Kimler rektor, kimler prorektor, kimler ocalar, bütün tayinlegenler. Keteler Romaniya, anda yaşaylar. Anda iş yapalar, qırımtatarlarnen beraber. Şular arasında, ebet, o bir özü degil, bütün liderler anda. Mına, Ablâkim İlmiy de anda. Bu camide vaazlar qılğanda men o adamlarnen körüştim. Kimler diñledi bunıñ vaazlarını camide? Olarnı barıp taptıq ya Romaniyadan. Bu 43-te mi, 44-te mi? 43-te köçeler dekabrde. Odessağace baralar trennen, soñ andan vapurnen keteler Köstencege. Şimdi 44, 45 senesi, 45 senesi kire sovet ükümeti soldatnen Romaniyağa. Başlaylar ortalıqnı qıyır-çıyır etmeye. Bütün Sovetskiy Soyuzdan qaçqan adamlarnı toplama. Köpeklernen gece qırımtatarlarnıñ evlerine bastırıp kirip, anda kimler saqlanğan, Sovetskiy Soyuzdan çıqqan, tutalar aman, toplaylar ve NKVD kontrolinden mında Leninabad taraflarğa türmelerge yollaylar, şu cümleden Sabriye Recepova. Hatıralarında yaza ya. Şimdi Amet Özenbaşnıñ bu sovetler kelgen vaqıtte naz etip çıqıp qaçacağın baqa. Çünki türmeye tüşme istemey, qurşunğa oğrama istemey. Er kün aeroportlarğa baralar, anda-mında soraştıralar. Bir kün tapa bir adamnı. Ve o adam uçaqnen kelgen, uçaq oñki ve Türkiyege ketecek sanki uçaq. Aman da başlaylar añlaşmağa o uçaqnen. Soñra Amet Özenbaşlı çağıra o adamnı özüniñ evine. Soñki kere laf etecekler, parasını berecekler, ekinci künü qaç yüz adam, qırımtatarlar oturacaqlar o uçaqqa, ketecekler İstanbulğa. Şimdi Amet Özenbaşnıñ Meryem degen qızçığı bar, yaş bala. Onı oturta skemlege, qadını, özü, oğlu, bu uçucınen laf eteler, lötçiknen. Qaç kümüş etecek, ne etecek, episini laf eteler. Qaç saat uçacaqmız, añlaşalar. O adam kite, bu qızçığından soray, Meryem, bu adam doğru ayttımı, yoq yalan ayttımı, dey. Bu bala nege baqqanda bir keretni tanıy eken, mına büyük adamlarnıñ nesini tanıy eken balaçıqlar. Doğru ayttımı, yalan ayttımı? Meryem degen yalan ayttı. Yalan ayttı, amma nasıl isbat etecek? Er alda bular parasını bergenler, endi uçacaq. Başta özü uça. Başta özü. Qarısınen bilesiñ añlaşalar, men aselet aytam bunı. Qarısına dey, Men bu adamnen ketecem, eger de bu adam şpion çıqsa, bir NKVD adamı çıqsa, meni Türkiye degil de, başqa yerge alıp ketse, men saña yollacam tezkere, zapiska. Amma o zapiskanıñ üstünde hiç bir yazı olmacaq, boş bir kâğıt olacaq. Eger de men qolğa tüşsem, men yazacam, Anife hanım, men güzel keldim, mına siz de keliñ, bir şeyler yazacaq. Eger bir şey yazmasa, demek doğru. Eger bir şey yazsa, demek qolğa tüşti. Aqlıñızğa kelirmi böyle şey? Otura uçaqqa, uçaq köterele doğru Moskvağa. Qayda İstanbul? NKVD qoluna. Şimdi buğa deyler, Pişite zapisku rodstvennikam, ştoby vse prişli, priyehali süda. Horoşo. Yaza. Pek güzel keldim. Ana, siz de keliñ, men İstanbulda. Hanım ala zapiskanı, aman da başlay ağlama. Tuttılar, dep. Bütün halq aman qaçışa anda-mında, tutıp olamaylar. Bu adamlar ne içün böyle küçlü adamlar? Bular on yedi senesi revolütsiya yapqan adamlar, çeşit türlü allarğa qalğan adamlar. Aqlıñızda olsa, men sizge aytqan edim, İstanbuldan neler yollaylar? Arznameler, petitsiyalar, çeşit türlü. Bir sözce, bir rusça bir söz bar. Rusça güzel bilmeyim mına. Dağıtalar adamlarğa. Proklamatsiya ne dey? Evet. Quran-ı Kerimniñ cıltına qoyıp yollaylar. Quran-ı Kerimni kimse açıp baqmay. Añlaysız? Olar, demek, Quran-ı Kerimniñ tek cıltını qaldıralar, bir qaç saifesini qaldıralar. Başqa saifeler yoq. İçinde listovka, listovkalarını tolduralar ve tamojnâdan, gümrükten keçkende olar aça baqa Quran-ı Kerim. İndi bular episi Qırımğa kele ve cemaat arasında dağıla bu listovkalar ve cemaatnı mitinglerge, nelerge çağıralar. Aytacağım. Ayvazovnı ayttım. Böyle bir küçlü konspiratsiyanen, küçlü bir nelernen qarsanbalardan keçken liderler bular, añlaysızmı? Çoq şeyden haberdar liderler. Tak, bir qaç tane qaldı, onı da baqayıq. Bu kim? Qıyın aytmayım. Sen aytma, Ulyan, sen de ayt. Aytmesene. Ekinci gruppa bar mında. Yardımcılar. Professional yardımcılar. Bu benim ocam. Yaqub Şakir Ali. Maşallah. Yaqub Şakir Ali. Qalpağına baq. Bu super. Kim bu? Kim? Kim? Asan Çergeyev. Asan Çergeyev. Çergeyev, Çergeyev, Asan Çergeyev. Eşit, mevta ne söylüyor degen poemanıñ müellifi. Ve daa meraqlı çoq şeyler yazdı. Yavaş-yavaş olarnı añlatırım. Bu kim? Bu original foto, çünki çoq yerlerde çoq türlü, amma bu original foto. Cafer Ğafar, maşallah. Men köz ögüne ketireyim, sen imtihanda Cafer Ğafarnı tanıdıñ, bana da. Cafer Ğafar. Bu onıñ yanında hanımı tura ve balaçığı da bar. Bu fotonı alıp kestiler, kestiler dep, başqa türlü ne yapıp, skaner yapıp böyle şekilde çıqardı. Cafer Ğafar. Nu, bu adamnı tanımaq kereksiz. Tanıysızmı? Bekir Çobanzade. Çobanzade, maşallah, maşallah. Ana, kördik, ekinci kere köstergende, endi başqa türlü. Bekir Çobanzade. Bu meşhur foto, çünki onıñ ğarpnıñ başqa fotoları yoq. Çoqusı mına bu foto. Men Bakudan ketirdim bir foto, 70, 77 senesi. Bir medal otura mında. Anda men bardım konsultatsiyağa. Tagizade degen bir akademikleri bar edi olarnıñ. Men edim dördünci kurs talebesi. Dördünci kurstasız. Tamam dördünci kursta. Oturdım Taşkentte samolötqa. Keldim Bakuğa. Kirdim Tagizadege. Tagizade Azerbaycan frazeologiyasından doktorluq dissertatsiya qorçaladı. Men onı Taşkentte bildim ve oğa keldim konsultatsiyağa ve meramımnı añlattım. Bakınskiy pedagogiskiy institutta çalışa. Olân bu adamğa başladım köstermeye defterlerimi, konspektlerimi, frazeologiyanen bağlı. O dedi, oğlum, toqta, toqta, dedi. Quçaqladı meni, ketire koridornen. Toqta, dedi, toqta, aytma bir şey. Qaydan keldiñ? Taşkentten. Qayda keldiñ? Sizge keldim. Ne içün? Konsultatsiya. Ketirdi meni bir auditoriyağa. İçinde bir 80 adam otura. Lektsionnıy zal. Talebeler. Olarğa ne dey? Canım talebelerim, dey, arañızdan, dey, bu qadar bir oğlan çıqsa, bir qırımtatar çıqsa, hangisi Bakudan oturıp Taşkentke barsa bir konsultatsiya almağa, ne güzel olur edi, dey. Men de dedim, oña, men aqlıma bile kelmedi, bu pek büyük bir qaramanlıq. Yoq, dedim, mına Bakudan kimse Taşkentke barmaz konsultatsiya, konsultatsiya almağa. Şay etip, soñ meni Mahaçkalağa yolladı. Mahaçkalada Handişevnen körüştim anda, Naftalanda, onı, yani bu şeynen oğraşqan, frazeologiyanen oğraşqan. Evge qayttım. Eki dane balaban cemidan oylap, balaban cemidan zornen poyezdden kelem. Frazeologiyanen tolu kitap. Onı Taşkentte qaydan tapacaq? Bütün Kavkaznı dolap, Mahaçkala, Baku, Naftalan, daa bir ketirdim evge. Tükânlarda da bar. Tükân degil. İnstitutlardan. Bahşiş, institutlardan. Adamlar tanışa, nete, bereler özüniñ kitaplarını. Şay etip, pek güzel oldı o barışıq. A, o frazeologiyanı men yahşı etip ögrengen soñ, bizde oldı devlet imtihanı, men de devlet imtihanında diplom işi qorçalayım. Zaşita diplomnıy rabot, ya? Bir on-on beş adam otura, oca. Men de tamam şu arada yahşı etip frazeologiyanıñ qılqını qapqanım, dey tatarca. Başlayım añlatma. Memet ocamız rahmetli. Aliye ocam türte. Bazı talebelerimiz, dey, ocalarımıznı da oturta ğaliba. Soñ bir ocanıñ canı ağırdı. Bir ocanıñ canı ağırdı, soñ maña da duşman. Neyse. Aytacağım, problemalar ondan çıqa, çeşit türlü. Çobanzade. A, Çobanzade, baqıñız. Çobanzadenen oquğan bir qartbabanı men özü közümnen kördim. Olar beraber Mından çıqqan Qırımdan Qarasuvbazardan ketkenler Bakuğa, İstanbulğa 1908 senesi. O qartbaba yaşay edi Çırçıqta. Mına qulaqları, bu qart olğan soñ belki qulaqları öse, içinde de neler, ne, pamuq tıqqan, zornen laf ete edi. 90 qaç yaşına, men onı kördim 77, 78-lerde. Çırçıqta yaşaydı Zetla Aqsaqov, qırımtatarcanıñ professorı, arapçanıñ professorı. Soñra aytacağım, o qartbabağa maña ne dedi? Çobanzade aqqında lafnı başladıq, onan dedi, men onen beraber oqudım, dedi. Bizler içün bu fantaziya. Başladı añlatmağa, nasıl olar mından çıqtılar, nasıl İstanbulğa keldiler. İstanbulğa kelgen soñ vaqıt bitken, oquv yurtları qapalğan, Bular yengil-yengil kirgenler, a Çobanzade Sultaniyege kirecek ola. Sultaniyege yeri qapalı, yoq bir şey. Çünki Sultaniyeniñ başında fransızlar tura. Fransuzskiy litsey. Türkler içün. Mına mında turetskiy litseyler bar da. Tamam böyle bir litsey. Qapalı, dey, anda kimseni almaylar, vaqıt bitti. Şimdi bu yüre-yüre, ay, Bekir, Çür, başqa nege kireyik, ne kerek saña, mıtlaq o kerekmi? A olar kelgen, bilesizmi, cemiyet hayriyesi parasına, yani özüniñ parası degil, millet parası. Çobanzadege degen, yoq, men buğa kirecem. Bir qaç kün pek atik edi, dey. Atik, tatarca, kirgin. Rusça, şustrıy, şustrıy, ya? Şay, qaba bir söz rusça, tatarca özüne kirdi. Aytacam, bu oğlan eki-üç kün bekley, soñ bara İstanbulnıñ maarifnen oğraşqan memuriyetine, yani, kak Ministerstvo obrazovaniya, o vaqıtte o şeyler yoq. Qaç yaşına bu oğlan? 1893 senesi doğdı, 1908 senesi İstanbulda. On beş yaşına. On beş yaşına bala. Kire o memurlarğa ve dey, yanında da ananeler, pomoşnikler, Efendim, dey, men, dey, özüm parama kelseydim, bu qadar ökünmez edim, yani o qadar mesele çıqmaz edi, amma, dey, bu cemiyet hayriyesiniñ parası. Eger şimdi evge qaytsam ve oqumayıp qaytsam, pek yazıq olacaq. Qomşularım, doğmuşlarım meni azarlacaq, yazıq olacaq. Bu adam diñliy, diñliy, dey, bir meraqlandı bu balanen, dey. Daa laf ettire, daa laf ettire. Güzel oqursıñmı? dep soradı, dey. Ey, ocam, elbette oqurım, dey. Şay etip, dey, o memur oğa yazıp berdi. Qoşma olaraq, 1908 senesi bular noyabrde bardı. Neçün olar keç bardılar, bilesizmi? Bular Qırımdan çıqıp keç barğanlar oqumağa. Bir fursatımız bar edi, dey, er yıl bir fursat bar eken qırımtatar balalarına. Sentâbr ve oktâbr, para qazanmaq, bağçalarda meyva cıymaq, yardım etmek, yüzümcilikte, bir şeyde. Er yerde iş tolu. Qayda barsañ, kel. Bir kün, eki kün çalışasıñ, cebiñ para tolu. Ta Ukrainadan kele ediler, dey, yüzlernen, yüzlernen, yüzlernen adamlar. Şimdi bular para qazanmaq içün oturğan tekrardan, amma anda keç qalğanlar. Amma neyse kirdi. Kirdi. Oqudı, bitirdi, fransızcası mükemmel, fransızcası. Kele mında. Şu arada cenk başlay. 1914 senesi imperiya cenk. Bular cenk ne kerek olarğa? Qaçışalar anda-mında. Men sizge ayttım o künü. Ümerevçiler qaça Galiya medresesine, Ufağa. Lâtifzadeler İstanbulğa, bir yerge, er kes qaçışa. Çobanzade qayda kete? Budapeştke. Eger de cenk başlamasaydı, Çobanzade Budapeştke barmaz edi, ne yapacaq anda? Budapeştke bara, ocasınen körüşe, litseyde ders bergen ocası, Türkiyede. Onı qabul eteler Budapeşt universitetine. senesi kire? 14. Yoq. 18-de bitiredi. O vaqıtte yedi yıllıq oquvlar yoq, üç-dört yıl universitet. 4 yıl. Yani 1919 senesi doktorskiy dissertatsiya qorçalay. 18-de bitiredi. Bütün Türk dünyasında, müsülman dünyasında, bütün Türk ve müsülman dünyasında Ğarpta, na Zapade, birinci o qorçalay. Ondan evel yoq kimse. Birinci doktor. Qorçalağandır başqalar, amma Ğarpta degil. Başqa yerlerde. Çobanzade birinci. Qayta andan mında. Onı mında qarşılaylar, ulân, kemanenen, darenen, nice-nice adamlar Habibullah Odabaş yaza onıñ kelgenini. Çünki o, o derecede ilim adamı Qırımda yoq. Bir nomeralı. Soñra aman da onı işke alalar ve yirmi qaç senesi aman da professor unvanını bereler. Bu Vengriya diplomınen, doktor diplomınen. Ve bütün dünyağa bu keretin başlay meşhur olma. Aqiqaten, siz onı eger saysañız nesini? Mına, meselâ, Bakuğa kete 24 senesi. Şu 24, 28 senesinece yedi-sekiz kitabı çıqa. Adam ne vaqıt yaza? Nasıl yaza? İstidat! İstidat! Em de men sizge bir şey aytayım, kimsege aytmañız, öz ara, gizli olaraq aytam. Çoban-zade sevda ola bir qızğa. O qıznıñ adı Dilâra, familiyası Bulgakova. O qız aktrisa, teatrde tanışqandır olar, o vaqıtte teatrler oynay. Qocasından ayırılğan bir balaçığı bar, bir qızçığı. Anası-babası istemey bunı alğanını. Añlaysızmı? Sen o qadar professor olıp, sen bir qızçıq tapmaymızmı saña, balasız bir qızçıq, degen manada, muhebet o qadar. Amma men bunı tam aytam, çünki Savurçı köylü Ğani oca Tevfiqovnen men on-on beş yıl beraber dost oldım. Tevfiqov bunıñ yanından ketmey edi. Çobanzadenen beraber yüre ediler yirminci seneler Qırımda. O ayta maña. Soñra bu qızğa o qadar meftun olğan, o qadar sevda olğan, bıraqmay, ahırı soñu Bakudan ne kelgende, davetname, o qızçıqnen beraber kite Bakuğa. Anda olarğa bereler bir keretni gostinitsa, eki odalıq, iş, professor işi universitette. Cebleri aqça tolu, men sizge aytayım, mana meni oqusañız eger de, o vaqıt pek balaban aqça bere ediler. Meni oquysızmı, yani dünyada Zuleyha Çobanzadeniñ hatıraları? Oquymız. Maşallah, o yerde nasıl yaza? Yol parasını yolladı, toy parasını yolladı, faytonlarnen keldi, nice-nice kereler, yani pek. Ebet, olar yaşaylar qaç yıllar, balaçıqları olmay ve dört-beş yıldan soñ olar başlay kene türtüşmeye, ayrılışma. Dilâranen şay da 28 seneleri ayrılalar. 28, 29 seneleri. Soñra başqa bir qızğa evlene, onıñ da bir oğlu bar, o oğlan şimdi sağ, familiyası Çobanzade. Özüniñ oğlu degil, amma o ekinci qadınnıñ oğlu. Maña bir adam telefon ete, Ukrainadan bir şeerden, soñ da bir mektüp yaza. Men, dey, Çobanzadeniñ oğlum, dey. Soñ men başladım onen telefonlaşmağa. Poltavadan. Poltavadan. Dört yıl evel. Bütün papka mende tura. Men, dey, nasıl isbat eteceksiz? Bilesizmi, dey, men Dilâra Bulgakovanıñ ekinci oğlum. Birinci qızçığı bar edi, Dilâra Bulgakova. Men de başladım meraq etmeye, nasıl ola, biz bu qadarlıq bilmeymizmi Çobanzadeni iç bir türlü? Nasıl isbat eteceksiz? Siz qaçıncı.